Kalian guys. Jangan lupa subscribe ya teman. Nih teman-teman, mau diajari main apa? Ekskavator. Teman-teman udah pernah mainan ini belum? Ini mainan ekskavator apa ya? Lupa. Gak tahu. Coba teman-teman kalau tahu mainan apa ini komen di bawah ya. Baru pertama kali dia main. Hampir penuh nih. Udah bisa belum nih? Pinter. Masih belum bisa. Mukanya fokus sekali. Yang dilihat itu mananya? Mainannya dilihat nih. Bisa enggak? Coba Li sendiri bisa enggak? Bisa enggak? Ya, Mas tunjuk lagi ya. Ingat-ingat ya. Lihat. Belum bisa, belum bisa. Allah. Ini tarik dulu, ini tarik. Ini pegangnya begini. Bentar. Ini pegangnya ini. Ya, ini tarik. Tarik. Jangan. Tarik dulu, ini tarik dulu. Tarik ya, lepas. Lepas ya, lepas. Ya, nanti jadi. Ya, tembak. Tarik pelakunya aja ini pelakunya ini. Tarik ya, dimasukin. Ini. Ya, ada ini pelakunya. Terusin sana. Ya, tembak. Tarik, ini pelakunya. Diperhatiin masnya deh. Waduh. Tembak dulu, ditembak dulu, ditembak dulu. Pinter. Bisa enggak? Follow Instagram